Dyma'r Lasynys fawr. Rydyn ni yma ar lethra Moel Goedog. Acw i'r gorllewin y mae Castell Harlech a Phen Llŷn. Draw tua'r gogledd y mae mynyddoedd Eryri, ac yng nghanol y traeth bach y mae Ynys Giftan. Roedd morfa Harlech a glastraeth Afon Dwyryd yn arfer gorlifo yn amser Ellis Wyn. Dyna pam y dario ym 1718 anfondeiseb at Richard Vaughan, aelod seneddol Meirionnydd, i geisio caniatâd i godi cloddiau llanw i atal y llifogydd. Un o deulu bonheddig winiaid y plas yma, Glyn Cywarch, oedd Edward, tad Ellis Wyn, ac mae Ellis Wyn yn sôn am gegin Glyn Cywarch. Fe briododd Edward etifeddes y Lasynys. Dyma eglwys Llanfihangel y Tritha. Yma, ym Medi 1698, y priododd Ellis Wyn a Lowri Wyn o Foel y Glo, bu hi farw. I ail wraig oedd Lowri Llwyd o Nant Gwynant. O'r nifer o blant a anwyd iddyn nhw, bu amryw farw'n gynnar. Rheithor oedd Ellis Wyn yn gwasanaethu eglwysi Llanbedr a Llandanwg i ddechrau, ac yna'n rheithor traffarchedig yma yn Llanfair. Yma yn yr eglwys y claddwyd o. Mae'n bosib mai yma ar Foel Goedog y gosododd Ellis Wyn i fardd cwsg i weld cwrs y byd. Ar ryw brynhongwaith teg o ha hir felyn tesog, cymerais hynt i ben un o fynyddoedd Cymru, a chydam i sbiendrych i helpu ngolwg egwan i weled pell yn agos a phethau bychain yn fawr. Dyma'r arlysiau. Dyma'r garreg a ddadorchuddiwyd yn 1922. A dyma'r garreg a osododd cyfeillion Ellis Wyn ar y tŷ. Dyma'r arderas. Coedan ffigys ydy hon, sy'n dal i ddwyn ffrwyth. Dyma hen ran y tŷ, a dyma'r rhan newydd a ychwanegwyd yn 1715. Dyma'r gegin.
ond nid dyma'r dodrefn oedd yn fan hyn pan oedd Lasynys yn fyw. Dodrefn diweddar ydy'r rhain. Uwchben y lle tân, mae yna lintel carreg cryf am fod pwysau'r trawst sy'n cynnal yn enfwd yn pwyso arno. Gweddillion uchel ydy hwn, dyfais i hwyluso rhoi crochenni a thecellu haearn trymion ar y tân ac i'w tynnu oddi arno. Twll halen ydy hwnna, lle i gadw halen yn sych yng ngwres y tân. Mae hyn ystafell olau ysgafn oherwydd maint y ffenestri codi. Gwahanol iawn i ffenestri'r hen du, ffenestri mwliwn oedd yr rheini. Gwaith diweddar ydy'r palis. Mae o'n gwahanu'r gegin a'r bwtri, ac mae o'n un o 5 o wahanol fathau o balisoedd sydd i'w gweld yn y tŷ. Bar i ddal bachau hongian cigoedd ag ati ydy hwnna, ac fe all fod cyn hyned ar trawst. Roedd y trawst mae hefyd yn rhan o'r hen du. Mae o'n un o nifer a gafodd ei hail ddefnyddio. Cychwantu o'r graig i lle mae ffenest y parlwr erbyn hyn yr oedd o'r adeg honno. Fe achosodd ei symud o i ddefnyddio fo yn y gegin yn fan hyn broblem go fawr i Lasynys. Fi awn i'r parlwr i esbonio. A dyna'r broblem. Roedd o'n rhy fyr i gyrraedd y wal arall. Yr ateb oedd rhoi colom gred anno i'w gynnal a gosod trawst byrrach i orffen croesi. Mae benno yn fan yma yn galed fel haearn Sbaen. A dyma'r bwtri. Tyllau dreinio di'r rhain yng ngherig y llawr. Ar adegau o lifogydd mawr, fe all dŵr redeg o'r graig ac mae'r tyllau yma'n ei lyncu ac yn ei arwen i dreiniau o dan y tŷ. Roedd yr astell yma'n dal crewen fawr ar un adeg. Ei phwrpas hi oedd cadw'r llefrith a'r menyn yn oer. Dyma'r grisiau sy'n arwain i'r llofftydd. Mae mymryn o'r graig sydd yng nghefn y tŷ i'w gweld yn fama. Yr ystafell yma yn ôl traddodiad oedd llofft Lasynys. Darn o'r palis gwreiddiol sydd yma. Gwaith newydd sydd o'i gwmpas o wedi ei lunio ar yr un patrwm â fo. Dyma un arall o'r hen drawstia. Mae o wedi ei orchuddio a chanoedd o fan hiciadau i'w gwneud hi'n haws i dynnu morter drosto i'w wneud yn llyfn ar gyfer ei beintio. Arwydd o falchder y saer yn ei waith ydy'r pefliad yma yn ei benno. Ac yn y gornel fan hyn, yma'r unig ddodrefnyn sydd yn perthyn i'r Lasynys fawr pan oedd Lasynys yn byw yma. Gynt, yr oedd llen yn sownd wrth ffram y gwely gerfydd yr hoelion sydd i'w gweld o'i chwmpas o hyd. Dal y fatres oedd diben honno. Roedd yr haff oddi tannu yn gryfder ychwanegol.
Roedd iddi le tân unwaith, fel mae'r linteli'n dangos. Y neuadd ydy'r stafell yma. A'r simdda fawr sy'n tynnu sylw gynta yndi. Dyma swmar trawiadol. Mae hwn yn glamp o ddarn o bren garw a di-iaddur. Roedd na fuddau yn arfer a bod ar y llwyfan yma ar un adeg. Dyma dwll y werthyd oedd yn troi'r fuddau. A dyma'r werthyd ei hun. O eglwys Penmorfa daeth y gadair hon. Pam ei bod hi yma? Bu Edward, mab Ienga Elis Wyn, yn offeiriad plwyf Penmorfa yn ystod 60au'r 19fed ganrif. Fe trwsiwyd hi'n gelfydd gan Elis Jones o Ddimbych. Y grisiau cerrig sy'n mynd i fyny'r llofftydd hefo ochr y simdde fawr ydy'r rhain, ac mae'n dra thebyg mae fel hyn yr oedden nhw yn adeg Elis Wyn. Dyma'r grisiau sy'n arwain i lofft y Morynion. Twll canwyll ydy hwn ar y tro i oleuo'r ffordd i fyny. Dyma hi lofft y Morynion. Mae darn o'r palis yma'n hen, ac mae'r darn newydd ar yr hen batrwm. Dyma'r ail lofft. Mae'r hen nenbren wedi mynd, ond mae'r bylchau yn yr enfyrch lle bu'n gorwedd i'w gweld. Distiau ffram ddur gref wedi ei hasio'n un sydd yno rwan. Roedd yn rhaid gosod hon i gryfhau cragen y tŷ, fel na fyddai pwysau'r to yn gwthio'r waliau allan. Dyma'r drydedd lofft. Trwy'r drws yma gallwn weld hyd yr hen dŷ. Mae drws y llofft yn un trwchus, trwm. Yma, ym mhen y grisiau'n fan hyn, mae man cyfarfod hen dŷ 1600 ac estyniad newydd 1715. Dyma'r hen ganllaw a ddefnyddiwyd yn batrwm i wneud canllaw newydd. Dyma'r llofft fwyaf. Un o nodweddion trawiadol yr rhan yma o'r tŷ ydy nifer y nenffyrch praf sydd ynddi. Mae'r nenfforch yma'n dangos y carchar yn glir, sef y pren hwn sy'n cadw dwy ran y nenfforch rhag gwahanu. O'r llofft fwyaf i'r llofft leia. Ac efallai'n wir mae lle i gryd neu ddau yn unig oedd ynddi, am fod y llwyfan yn cymryd hanner y llawr. Roedd yn rhaid cael y llwyfan, neu mi fyddai gris y drws yn rhy uchel, ac mae o'n rhy uchel am nad ydy lloriau llofftydd yn y rhan yma o'r tŷ, dim ar yr un gwastad.
Mae'r tro sydd yn nau ben carchar nenfforch yr ystafell yma yn ei gwneud yn debyg i adenydd. Dyma'r llofft gefn, llofft bach ysgafn braf. Mae'r lle tân bychan yn gweddu iddi. Mae'n siŵr ei bod hi'n ddifyr yma'r noson o euaf. Mae'r silffoedd wedi ei gweithio i mewn i'r wal i arbed lle, a gellir meddwl bod un ohonyn nhw o leia yn cael ei defnyddio i ddal coed. Yr ystafell werdd rydyn ni'n galw hon. Mae hi'n ystafell arbennig a mae hi ydy'r unig un o ystafelloedd y Lasynys fawr sydd wedi ei haddurno. Mae'r muriau a'r palisoedd wedi eu panelu. Yn yr ystafell yma, mae yna nifer o ffug golofnau, 2 wrth ochr y lle tân. Mae yna gapan ar ben bob un. A rhigolwaith hanner crwn yn ymestyn ar ei hyd. O dan yn enfod, o gwmpas yr ystafell i gyd, mae arddyrn deintellog. Ar un ochr i'r lle tân, mae cwpwrdd crefftus a chwaethus i'w neithuriad, y cwpwrdd angylion. A dyma nhw yn y corneli. Yr rhain ydy'r paneli. Fe adawodd y seiri a ddinader y tŷ un panel heb ei goedio i ddangos gwneuthuriad y pared. Gellir gweld yr eis sef y tulathau main o bren a'r morter wedi weithio rhyngddyn nhw. Morter plaen ydy hwn, morter blew sef morter wedi ei gymysgu ar hawn ceffyl neu fuwch wedi ei dorri'n fan i beri iddo gydio. Yn yr hen ran yma o'r tŷ, y bu Lasynys yn sgrifennu. A hefyd yn cyfansoddi i gampwythio llenyddol. Yn y llyfr hwn, y mae'r bardd cwsg yn cael gweledigaethau o gwrs y byd, tir angau ac uffern. Cwrs y byd. Ac yn stryd balchder, disgynson ar ben hangle o blasti penegored mawr, wedi'r cwn a'r brain dynnu lygaid, a'i berchnogion wedi mynd i Loegr neu Ffrainc i chwilio yno am beth fase can haws i gael gartre. Felly, yn lle'r hen dylwyth Lysengar, Dionys, gwladaidd gynt, nid oes rwan yn cadw meddiant, ond y modryd byllian, neu frain rheibus, neu biod brithfeilchion neu'r cyffelib, i datgan campau y perchnogion presennol. Tir angau. Mim gwelwn mewn dyffryn pygddu, anfeidrol o gwmpas, ac un tŷ bu nid oedd diben arno. Ac ymhen enid, wrth ambell o leini glas fel canwyll ar ddiffodd, mi welwn aneurydd, aneurydd o gysgodion dynion, yn gwau trwy gilydd fel y gwynt, yn ddistaw ac yn ddifrifol ar uthr. Uffern. Gwelwn y diawliaid a ffigffyrch yn taflu'r damniaid i ddisgyn ar ei penna a'r hislanod gwenwynig o bucellau geirwon gwrthfachog i wingo gerfydd i menyddiau. Ymhen enid, lluchiant hwy ar ei gilydd yn hynfydd i ben un o'r creigiau llosg i rostio fel poethwal.
Yma yn eglwys Llanfair, gosodwyd y ffenestr hon gan mlynedd ar ôl marw Elis Wyn i gadw cof amdano, gan i or-wyr y parchedig John Wyn Llandrillo. A dyma gôr meibion ar dydwy i ganu emyn mawr Elis Wyn am y Crist atgyfodedig.